Ee yen, shukran Nyawa. Makoor, Makoor. Commissioner pan Bor, Honorable Gai Makoor, Mayor Bor Town, Achang Machar, Doctor Maleng Alier, Makoor. Honorable Biar David, Doctor Rongo Kwoti, Makoor, ready? Our state MPs present. Makoor. Nyin kuɔni. Hello? Bɛ̈nydan community. One, two, three. You ready, Makoor? Mabeu, Makuën Ajak. Acting Paramount Chief, Anon Akol. Man yen ë bɛ̈n baai dït tɛ̈n. Makoor go, Makoor go. Abun. Jɔl a mɛth kuɔn cuk ke cɔɔl, bäny ke röt thii. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jik. Ë kë loiku ëköölë, kënë ë dɔc taar, alɔm anë run kɛ̈rou kë luui thïn. Ë tɛk bɛ̈ny Aŋakuei ë dhamanden ɣɔnë, raan ë cɔl Philip Jɔŋ Muɔc acï tɔ̈ kenë wɔɔk. Ku të tïŋ en en ë tɔŋ en, ë Thomas Kelly, John Kelly. En ke thiëc wɔɔk ë tën kënë ɣɔn wɔ cath ɣɔn ë Mabun Arou. Wakën yɛn Aliɛɛr, ku wɔ lɔŋ raan cï nyin jäl tënë cï nɔ̈k kenë mɛnhde, awalɛn, Biöör Aliɛɛr Kuk, ai bɔ̈ ku baai, ku bɔ̈ ku ye wɔɔk, ku luel week, takë kënë paanë. Abï kɔc aa col lööny wei, ka cï bï ya yiic. Kɔc aa bɛ̈n tënë kɔc aa pur, ku acïn dɛ kɔc muk ë miɛt. En ka cïn Aŋakuei bï la mat ë nyïn kënë, ku luelkë rɔŋ thɛɛr ɣɔn yen ee kënë kɔ̈u. En ka bï cuɔr ago kɔc aa pur kɔc lääu. Puɔ̈r alɔŋ ë jɔk ɣɔ̈k, ayek mac adä, aye cɔl puɔ̈r aya. Ë caŋ ajiik, agut cï rɛc aya. Ayek mac. Ë ka ke tɛ̈ɛ̈u ke rɔŋ tui, go kɔc pur, go keek aa gël, duŋ ken bï ke aa gël ë lai. En ke tɛ̈ɛ̈u rɔɔr. Kɔ̈k thii kɔ̈kë aa jɔl tɔ̈ ya. Ke an kën guɔ lɔ tueŋ, ë lɔ cïn wɔɔk lɔ. Kë bɛ̈ny ɣɔn yen ë gɔl eenë, ku acï tɔ̈u wɔ yiic. Aban commissioner lim, ku ba we lim wedhia ba röt jɔr, ku buk gam a minute of silence, ku buk lɛ̈k en këdun ɣɔn cä waan, akuany ku cök. A minute of silence for him. Yïn Philip Jɔk, të cï lɔ thïn. Gɔl Makoor. Këdun ɣɔn ca gɔl. Loku, loku bɛ̈n. Acuk lɔ̈k looi. Yen ka cïn wɔ nïm kuɔ̈ɔ̈th ëköölë Baidït. Ë të tɔ̈ yïn thïn, yï wɔ gɛ̈i Nhialic, yï lɛ̈k Nhialic wä ca piɛl gu pol kënë. Wek ca ke le nyuɔ̈th ca. An cï bï bɛ̈ɛ̈r, project acïn feasibility study ë looi, ke kën Baidït ëbɛ̈n. Wɔ lɔŋ Biɔŋ, cɛn de tëtui alɔŋ 5.6 kilometer. Aŋakuei cɛn de alɔŋ 9.9 kilometer. Pathuyith alɔŋ 8.7 kilometer. So far, ma cɛn wek lɔ, Aŋakuei lɔŋ de, acïn bush clearance ë tïŋ acï ke nyaai cï man acïn wek ke la tïŋ, agut cï wudun de kën Biɔŋ. Ku geet ë jal ba lɔ Pathuyith, Pathuyith abï lɔŋ de thöl ëköölë, 8.7 kilometer abï thöl ëköölë. Pathuyith ya, acä dhil ken ke 7 kilometer acï ke laar, atɔ̈ man ë Mathiaŋ. Atëër kek. Biɔŋ ë jaath, atit jaath, man ë jam de atɔ̈, ku atit gek. Sultan atɔ̈ tën kënë, yen kɔ̈u. Abiöör ɛn atɔ̈ tɛ̈n, ë jam da cï ɣɔɔc, ku ë gɛn tui ka tiit, aye yom atinen bï bɛ̈n yom talata, ke ka bï geth abï thalamu, ku bï tiit abï looi ya. Ŋɛɛ abï tiit de jäl alɔ kë jäl dɔm, cï man ënë cïn aŋö kuɔl tiit ë lueel. Aŋakuei, cuk wei ke piny acï ke tëë bɛ̈n, kɔ̈k acä ke tïŋ në ke cï ke wɛɛc piny, ku kɔ̈k aŋoot ke kë lɔ piny, ku kɔ̈k aŋoot ke kut keek. Yïn bɛ̈ny Makec, ka kut keek akɔɔr ke bï tɔ̈ agut yom arba, aye yom kamis, ke gɔl ke wei ke piny ka cï döŋ wei. Yïn paan Bor cï guiir kaka acuk ke kuɔ̈t tïï ka wei ke piny. Ku kë jäl wɔ we cɔɔl ëköölë, ë buk nyuɔ̈th week kë cï Aŋakuei looi, yïn paan Bor. Ee kënë, ee buk kɔc gël, yen kɔc Bor. Ëköölë, ee buk we lɛ̈k kë cuk lëu, ku kë cuk tueet këdɛ̈ɛ̈ku, ku ayen wɔ we jal lim, ku we ye baai, ba wɔ kony. Kuny yen, alɔŋ kɔc cï gɔl nhial, cï thɔn agɔl acï gɔl, alɔŋ kadiäk gen cï ke bɛ̈ɛ̈i, wïc thɔn yïn cuk leec arëët. Abï këde bï ca la lɔ thoŋde, ku aca ke receive ënë. Raan ë cɔl Anyaŋ Madiŋ, alɔŋ ka thii cï ke juaam ya tɔŋ wɔɔk, ë wɔ gäm 2000 dollar, wek kɔc finance abä ke gɔl. Ke yen jälku kɔɔr arëët ë kuec, ku jël aŋiɛc. Alɔŋ kë thiin dun cï bɛ̈n kënë yïn, kë ba gäm wɔɔk, ba gäm wɔɔk manë, ba wɛn wɔɔk buk kënë lɔ thöl. Ku yïn Aŋakuei, juëc rɔt, ba të thiin cï döŋë, ba lɔ thöl. Alɔŋ të thiin very technical. Aban Alier Majök aba gäm 1 minute. Alier bär. Ë ma cïn yak tïŋ ë, tääu kë dhil nhiam amuko. Ë ma cïn yen wɔ nïm lɛɛr rëët. Tääu kë dhil nhiam. Cakë dhil tääu. Ë ma cïn yen. Aywa.